وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا محمد، وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا محمد، وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <مدتخفر> <سلام> الحمد لله الحمد <سلام> لله. Ya, kita teruskan ya pembahasan tentang diri kita. Itu sekarang tentang hati yang ke tahap ketiga. Ya. Itu fuad. Fuad, sebagaimana sudah saya berikan, itu berkaitan dengan melihat. Ya. Tapi apa yang dilihat? Nabi mengajarkan kita apa yang harus dilihat yaitu Allahumma arinal haqqah haqqan fanat tabi'un wa arinal batila batilan fanat tanibu yaitu Ya Allah, perlihatlah Perlihatkanlah padaku Al-Haq ya, Kebenaran itu Sebenar-benarnya Hakkan Supaya kita bisa mengikutinya Dan Wa batila ba batila Batilan ba Fanaj dan Ibu Dan Perlihatkanlah Padaku kebatilan yang sebenarnya hakkan fanat dan ibu supaya kita bisa menjauhinya itu dasar fuad <tuh> ya. minta Allah memperlihatkan pada kita supaya bisa melihat yang hak dan yang batil Berarti yang hak itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang batil itu adalah segala sesuatu selain al aziyar Semua yang berkaitan dengan selain Allah itu batil. Hmm? sebuah syair yang diapresiasi oleh Nabi dari zaman jahiliyah itu adalah segala sesuatu selain al-haq itu adalah batin. Ya, dari Nabi memperhatikan syair-syair di zaman jahiliyah. Jah jahiliyah. Ya. Jadi sampai beliau mengutip itu karena itu memang benar ya, segala sesuatu selain al-haq adalah batil jadi saya mau mulai dengan fuad berada di dalam kalb Kalb berada di dalam sadr ya berarti masih ada kaitan dengan kal dan sadr ya. itu sebabnya ketika <coughs> Sayyidina Ali ditanya tentang apa itu basir penglihatan batin ya, basir atau basirah <coughs> beliau men menjawab man sami'a fafakkarah Orang siapa yang mendengar jadi orang yang mendengar lalu berfikir. Jadi fikir itu berkaitan dengan nafsu kedua dan nafsu yang ketiga. Ujung nafsu kedua itu fikir, tapi fikir tentang urusan dunia. Tafakur, banyak berfikir. Itu berkaitan dengan nafsu Awal nafsu ketiga Berarti Barang siapa mendengar dengan nafsu ke Kedua Dan Menghidupkan nafsu ketiga Ketika itu Sudah mulai Melihat Dengan mata hati Apa saja Itu basir Atau basirah ya, mata hati yaitu Nabi juga ajarkan bagaimana ataupun apa yang harus dilihat yaitu Allahumma basir ni Ya Allah bukakan hat, mata hatiku untuk melihat uyubi ya, segala keaiban-keaibanku kekurangan-kekuranganku. Ya. Nafsi. Nah, itu nafsuku. Itu yang harus dilihat. Li Karena sebahagian orang ketika melihat apa <coughs> membaca tentang Fuad melihat langsung melayang-layang, ya, langsung membayangkan ini, membayangkan itu, Bukan itu yang dimaksudkan. Walaupun itu nanti ada sebahagian itu. <tuh> Tapi yang dimaksudkan yang sebenarnya itu adalah Allahumma basirni uyubi nafsi. Ya. ya Allah, bukakanlah mata hatiku untuk bisa melihat kekurangan nafsuku. Wa alhimni dan berikanlah ilham islahiha ya. dan berikan ilham padaku supaya aku bisa memperbaikinya wastur uyub khalqi anni dan tutuplah segala kekurangan khalq orang-orang lain di sini maksudnya dari penglihatanku itu sebab Nabi pernah pesabda beruntunglah orang yang begitu sibuk dengan kekurangan dirinya tidak ada waktu untuk melihat kekurangan orang lain tapi kita sebaliknya terlalu sibuk dengan kekurangan orang lain sehingga tidak ada waktu untuk melihat kekurangan diri kita itu yang terjadi <tuh> berarti Fuad masih belum muncul. Berarti dia kembali pada sadrun. Karena sadrun itu melihat makhluk. <coughs> Jadi kalau mau <coughs> fuad kita hidup harus mulai melihat kekurangan diri, mulai masuk ke dalam, mulai melihat pada diri kita sendiri. Itu baru fuad. Jadi awal fuad itu adalah mansami'a fafakkara. Orang yang mendengar apa saja dia mulai berpikir. Ya. Pikir tentang bagaimana mengaplikasikan itu pada diri kita sendiri. Bagaimana bisa kita mengetahui segala kekurangan diri. Dan mulai memperhatikan kesalahan-kesalahan. Sebagaimana Allah tunjukkan dalam Quran. Ya innallazina yattaquu idza massahum tuffin ta minasyaitan tadhakkaru fa idzahum mubsirun ya orang-orang yang bertakwa itu ada orang yang ketika dibisikin oleh syaitan mereka ingat dan ketika itu juga mereka mata hati mereka terbuka itu mengenal kesalahan kesalahan dirinya, mengetahui kekurangan kekurangan dirinya. Ya. itu ayat Quran, faidahum okay. mufsirun jadi harus ada pendengaran, oke? Okay. jadi bukan nafsu kedua lagi, karena nafsu kura itu suka atau tidak suka, tapi ini sudah masuk nafsu ketiga yaitu memikirkan memikirkan merenungkan bertafakur sampai dapat pelajaran ya ketika dapat pelajaran basirah sudah terbuka dan di sinilah munculnya hati yang ya dinamakan Fuad tahap ketiga Fuad terbuka ya, Muncul Berarti harus ada tafakur Berarti harus menghidupkan nafsu yang ketiga Yaitu awal nafsu ketiga itu al Yatafakkaru fi khalqis samawati wal-awd Rabbana ma khalaqta hadha batila ya, Subhanaka Faqina adha banna ya yaitu orang yang bertafakur tentang ciptaan langit dan bumi sampai dia dapat natijah ya dapat kesimpulan bahawa rabbana ma khalaqta hadza batila ba ya berarti orang yang benar-benar memperhatikan itu baru bisa mengatakan wahai nafsu saking karena engkau aku tersesat jauh dari Allah. Namun, saking kena engkau juga, aku dekat pada Allah. Itu Ibn Farid. Ya, dan syair beliau, beliau mengatakan tentang nafsu. Berarti dia sudah merenungkannya. Sampai dia menyadari, awalnya nafsu itu menjauhkan dia dari Allah. Tapi akhirnya, ketika dia sadar, nafsu dia itu juga akan mendekatkan dia pada Allah. Alhamdulillah. Inilah penglihatan yang sebenarnya bukan langitan. Walaupun itu sebahagian, tapi langitan itu harus bisa juga menunjukkan siapa diri kita. Kalau tidak, sia-sia saja. Tidak ada gunanya. Sudah sering saya beritahu tentang ya muridnya Hafiz Shirazi. Ketika dia datang pada murid itu datang pada gurunya dan mengatakan, "Semalam saya melihat ya Allah luar biasa sekali." Hafiz Shirazi diam saja. Ya. Setelah itu dia tanya, "Kamu punya istri tidak? Punya anak tidak?" Ya. punya tetangga tidak punya binatang ternak atau tidak dan seterusnya sampai murid itu bingung dalam hatinya adanya saya bicara tentang yang sangat luar biasa tapi guru tanya tentang yang biasa-biasa saja setelah melihat muridnya bingung baru Hafiz Shirazi mengatakan kalau kamu tidak memperlakukan istri dengan baik ya, memperlakukan anak dengan baik, tetangga dengan baik, ternak kamu dengan baik, tidak ada gunanya penglihatan itu. Ya, kan itu jelas dari setan, bukan dari Allah. Walaupun dia melihat, bukan itu yang dimaksudkan oleh kondisi fuad. Kondisi fuad adalah melihat yang hak itu benar-benar yang batil itu benar-benar batil itu baru fuad ya. itu semua kita diajarkan itu doa tadi Allahumma arinal haqqa haqqan fanat tabi'u supaya kita bisa mengikutinya wa arinal batila batilan fanat tabi'u ya. dan pada kami yang batil itu benar-benar batil supaya kita bisa menjauhinya. Dan itu tidak akan terjadi kecuali hidupnya nafsu ketiga dan hidupnya hati yang ketiga yaitu fuad. Dan ketika dia melihat itu benar. Maka rabal fuad Allah sudah tetapkan dalam Quran fuad kalau sudah melihat tidak pernah berbohong, tidak pernah berdusta. Atas apa yang dilihatnya Dan Itu benar Selebihnya itu Bisa benar, bisa tidak ya. Jadi Yang benar adalah Ketika Melihat Kekurangan diri itu Awal, pemulaan Melihat okay. Sampai Basirah sudah jelas pasti rasul sudah terbuka dan ilmunya sudah mantap ya itu sebabnya laisal khabaruma kal ayan ya tidak ada kabar tidak ada berita tidak ada hadis ya termasuk ayat Quran yang sebenarnya sebenar kecuali dibandingkan dengan ayan dia melihat Ini namakan Ainun yaqin Jadi Fuad ini ada kaitan dengan keyakinan juga Berawal dengan In yaqin Masuk ke Ainun yaqin Insya Allah nanti masuk ke lub Itu Hakul yaqin ya, Ketika lub sudah ya, Muncul Jadi benar-benar melihatnya dan guru saya mengatakan kalau seseorang itu belum melihat kekurangan dirinya, dia tidak akan melihat dengan benar kekurangan orang lain. Ya, itu dengan mata nafsu bukan mata hati. Ya. Jadi campur, campur, aduk. Ya. Itu sebabnya orang dalam kondisi begini itu, ketika melihat kekurang, kekurangan orang lain, dia malah naik turun. Ya, yeah. tapi kalau dia sudah mantap dengan kekurangan dirinya, dia sudah tahu semua itu, dia tidak akan naik turun karena dia tahu. Dia harus berjuang. Berarti dia maju terus, bukan naik turun, naik turun. Berarti kalau naik turun dia itu masih melihat makhluk, masih melihat kekurangan orang lain, masih sibuk dengan selain ya, yang lain al, al -Agyar. kalau dia sibuk dengan yang hak dia akan lurus akan terus itu fuad berarti fuad itu lurus ya Soder berpaling pada makhluk ya ketika dia kembali berarti dia bertaubat ya. Ini jadi kal Tapi kal pun itu bolak-balik sampai ujungnya baru tenang Ketika tenang Dia baru bisa masuk ke Fuad Dan ketika sudah tenang Fuadnya jalan terus ya, Berarti tidak bolak-balik lagi Itu Fuad ya, Ini yang dimasukkan Benar-benar melihat ya, Dia sudah mantap dengan ilmunya Dia sudah mantap dengan tafakurnya dia sudah mantap dengan zikirnya dia sudah mantap dengan amalnya amalnya tidak bolak-balik lagi amalnya konsisten ya sampai dia tergugah ketika dia tergugah dia akan masuk ke lu ya paham jadi ini tahapnya. Jadi setiap tahap hati itu ada awalnya, ada akhirnya. Dan akhirnya tidak awal, adalah awal berikutnya. Gitu. Ya. Saya faham sekarang? InsyaAllah. Jadi saya harus didengarkan terus supaya benar-benar faham. Ya. Diulang-ulangi lagi nanti. Ya, berarti, kalau masih dalam keadaan sodrun dan kalbun, ya, belum ya, okay. harus sampai ke ujung kalbun baru bisa jadi berikutnya adalah jawaban Saidin Ali adalah wa nadara ya, fa ya, atau wa nadara fa'absara dia lihat dia mengambil pelajaran dan dia mulai melihat dengan mata ini dia membuka mata hati. Dia masuk ke dalam bukan keluar. Dia melihat luar masuk ke dalam. Itu sebahagian wa nadhara fa absara. Ya. Jadi setiap penglihatan itu membuka mata hatinya. Kadang dia kembali pada dirinya. Dia mengaplikasikan apa yang dia lihat itu pada dirinya. Ya, awalnya dia mendengar dan tafakkara bertafakur kemudian dia melihat ya setelah dia banyak merenungkan mulai melihat kemudian dia mas aplikasikan pada dirinya sendiri ya dari al dan selebihnya wa'tabarah wa bil imbar dia selalu mengambil pelajaran dari mana saja dari apa yang dia dengar, apa yang dia lihat, apa yang dia rasakan semuanya Dia aplikasikan pada pengetahuan dirinya Ini dah Fuad ya, Fuad sudah mulai melihat okay. Dari berawal dengan tadi ayat itu Ketika dapat bisikan dari syaitan Dia ingat Karena dia sudah mengaplikasikan nafsu yang ketiga ini menghidupkan nafsi ketiga jadi dia bisa melihat dengan baik ya. jadi fuad ini berkaitan erat dengan nafsu ketiga ya. iaitu tafakur zikir ilmu amal dengan penuh kasih sayang iaitu hilm Hilm adalah beramal dengan penuh kasih sayang dan kesadaran dan kelemah, lemah lembutan, kesopanan semuanya itu ada dalam hilm. Itu sebabnya tidak digunakan amal. Supaya lebih jelas. Ya. Jadi dia beramal dengan kehaliman Jadi sifat yang tadi. Itu. Dan akhirnya tergugah. Ketika dia tergugah, ya, dia konstan. penglihatannya sudah konstan dan itu membuat dia masuk ke loop. Berarti pemahaman yang dia dapat itu sudah membuka hati yang keempat yaitu loop. Jadi loop berkaitan dengan pemahaman yang sebenarnya. Berarti sebelumnya kita paham tapi belum paham. ya <laughs> karena pemahaman yang sebenarnya ketika lub, lubuk hati dalam bahasa Indonesia ya yang dalam itu sudah mulai paham jadi sebelumnya pahamnya belum paham <laughs> ya, belum belum cukup paham ya. satu tahapnya otaknya paham tapi hatinya belum ya. ya. itu harus lub harus tebuk tergugah. Ya. Saya berarti lu masih tidur. Ya. Berarti sekarang Fuad masih ya, masih tidur. Ya. Yang bangun itu Sadrun. <laughs> ya, terkadang kalbun ya, karena bolak-balik. Ya. Jadi harus benar-benar melihat yang benar itu benar yang salah itu salah ya. jadi kalau belum banyak perbanyakkan doa tadi Allahumma arinal haqqa haqqan fanat wa arinal batila batilan fanat tabi'u ataupun doa lain Allahumma Allahumma basirni uyu nafsi ya Allah ya Allah bukakan mata hatiku supaya aku bisa melihat kekurangan nafsuku. Ya. Okay. <tik> Wa alhimni bi apa? Islah hiha, okay. Dan <tik> ilhamkanlah aku ya, cara-cara untuk memperbaikinya. Itu kekurangan-kekurangan. Ya. ini caranya, ya. Tadakaru harus ingat berarti harus diawali dengan tafakur baru bisa Tadakaru ya. Jadi setiap kali kena bisikan setan harus ingat ya. ya ketika ingat baru <tuh>. faidahum mufsirun baru bisa terbuka mata hati Basirah baru bisa terbuka Kalau tidak ingat Kalau tidak fikir Kalau tidak melihat dengan benar Tidak mendengar dengan benar Tidak bisa ya, Jadi Fuad masih tidur ya, Senantiasa menghidupkannya ya. Faham sekarang? Itu Fuad okay. Fuad itu luar biasa Fuad itu penuh dengan cahaya. Fuad itu penuh dengan segala rahmat Allah. Ya. Kalau sudah sudah muncul itu rahmat dapat rahmat. Itu sebabnya Nabi Yusuf mengucapkan wa ma'ubarihu nafsi inna nafsala amma bisu illa ma rahimah Rabbi. Ya. Aku tidak akan memberi excuse pada nafsuku. Sesungguhnya nafsu itu selalu mengajak pada keburukan. Kecuali illa ma rahimah Rabbi. Kecuali yang sudah diberikan rahmat. Jadi kalau sudah dapat rahmat Allah, fuadnya sudah terbuka. Karena dia bisa melihat kekurangannya nanti dia akan memberi excuse lagi pada nafsu. Dia akan ya mengatakan itu nafsu saya. Dia akan mengakui. Okay, itu tahap awal. Okay. Selagi dia tidak mau mengakui belum, Pak. Puatnya belum hidup. Okay. Nah, tapi kalau sudah mengakui kekurangan dirinya, ya. Dia dapat rahmat Di sinilah turunnya turun rahmat Allah Dalam Fuad Dan dia akan melihat dengan benar Dia akan melihat Yang batil itu benar-benar batil ya. Itu sebabnya dia yang minta Allah untuk Bisa membantu dia supaya dia Bisa menjauhinya Karena dia tahu dia lemah Ya, itu sebenarnya kalau sudah melihat yang benar, dia minta Allah supaya dia bisa benar-benar bisa mengikutinya, tetap dengan kebenaran itu. Karena dia tahu nafsu akan bolak-balik. Berarti dia tidak mau tetap di keadaan kalbun. Dia mau maju terus. Dia mau maju ke fuad. Dan dia mau senantiasa melihat. Itu awalnya penglihatan. Akhirnya penglihatan adalah ra'aitu rabbi bi aini qalbi. Saya melihat Tuhanku dengan mata hatiku. Itu Sayyidina Ali. Ya. Ketika ditanya, apakah dia menyembah Tuhan yang dilihat atau tidak? Beliau menjawab, saya melihat Tuhanku dengan mata hatiku. Ra itu Rabbi bi'aini qalbi. Nah, okay. ha, dia sudah mantap dengan itu. Berarti fuadnya sudah mencapai ujung. Ya, itu sebabnya pemahamannya sangat mendalam. Karena sudah memulai. Ya, Lubnya sudah mulai. Sudah. Ya, ketika sudah mantap penglihatannya. Jadi kalau kita mengklaim mengatakan melihat ini, melihat itu, tapi kalau belum berubah, belum mengenal nafsu, itu dari syaitan. Ya, bukan yang benar. Itu masih batil. Walaupun mengatakan dia melihat Nabi. Apa melihat Allah, melihat Nabi, melihat Sayyidina Ali, melihat wali-wali Allah. Kalau nafsunya belum dikenal itu semuanya dari syaitan. Ya. Itu sebabnya ketika muridnya Sayyid Muhammad bin Ibn Habib ketika dia datang mengatakan semalam saya melihat Allah besar sekali di langit. Beliau hanya menjawab pada muridnya lain kali kalau melihat ludahi. Jadi <laughs> ya. besok malam dia melihat lagi. Ingat nasihat dari guru hilang, langsung hilang. Ya, itu dari setan. <gifat> Jadi penglihatan yang salah. Jadi kalau Allah saja begitu, bagaimana dengan yang lain? Jadi kondisi hati kita harus bersih dari nafsu, Baru bisa melihat Nabi dengan benar, baru bisa melihat yang lain dengan benar. Ya. Tadi kalau nafsu masih kuat, apa yang dilihatnya itu bukan. Paham ya. sekarang? Ya. Bukan penglihatan yang sebenarnya. Itu sebabnya para guru selalu mengatakan kepada ya murid-murid yang mengatakan dia melihat dalam jaga atau mimpi apa ya, dia hanya diam saja karena melihat kondisi murid itu masih belum benar kalau belum benar apa yang dilihatnya tidak benar nah, itu sebabnya Ibn Sirin ya ahli tafsir sahabat yang pintar menafsirkan itu sering ada yang datang Dua orang dengan mimpi yang sama tapi tafsirnya beda. Ketika ditanya kenapa dia ada beda? Karena kondisi hatinya beda. Ya. Satu lihat dengan hati yang benar, satu lihat dengan hati yang tidak benar. Jadi jawabannya beda. Ya. Jadi jangan hanya baca buku saja tafsir ini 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 Beda dengan ahlinya. Yang ahli itu menjawab dengan sesuai dengan kondisi yang melihat. Itu sebabnya harus rujuk pada guru. Jangan tafsir sendiri. Kalau belum tahu diri, ya, belum tahu nafsunya, karena tafsirannya pasti salah. Ya. Begitulah orang-orang yang tahap syariat itu, Mendengar sesuatu tentang tarikat, dia tidak paham. Dan ahli tarikat itu mendengar sesuatu tentang hakikat, dia tidak paham. Dan seterusnya, karena penafsirannya cuma tahapnya, dia tidak paham dengan benar. Malah sering jauh dari yang sebenarnya. Itu sebabnya kebanyakan orang yang menyampaikan itu salah. Karena dia menyampaikan sesuai dengan kondisi dirinya. Ya. Jadi setiap sifat yang kita sifatkan pada Allah itu bukan sifat Allah yang sebenarnya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ya. Allah Maha Suci dari segala apa yang mereka sifatkan. Karena setiap setiap kali seseorang itu menip, mensifatkan Allah itu itu kondisi dirinya, bukan Allah yang sebenarnya. Ya. Sering saya mengatakan sifat Ar-Rahman saja. Ya. Tiap hari, tiap saat dia mengatakan Allah Maha Pemurah. Beda. Ya. Hari ini dapat rezeki banyak, Allah Maha Pemurah. Besok kurang rezeki, tafsirannya beda sedikit. <laughs> ya, besok dapat lebih banyak tafsiran lain lagi. Ya. Besok kena ujian. Allah Maha Pemurah yang sangat sedikit pemurah. <laughs> Jadi tafsirnya berubah-ubah terus. Ya. Padahal Allah tidak pernah berubah. Ya, kasih sayang untuk semua. Dan sama terus, itu yang dimasukkan. Maha Suci Allah dari segala apa yang mereka sifatkan. <laughs> Jadi kalau mau ilmu kita meningkat, tuntutlah ilmu dari ahlinya, supaya bisa benar-benar memahaminya. Jangan sebarangan. sangat penting. Ya. Dan setiap orang itu bicara sesuai pengalamannya. Jadi bukan hanya apa yang dihafal. Ya. Paham ya? Jadi harus benar-benar mulai memikirkan. Itu awalnya basirah. Awalnya fuad man sami'a fa fakkara ya dari barang siapa yang mendengar dia mulai memikirkan itu awal pemulaan fuad okay. dan selalu berkaitan dengan kekurangan dirinya dulu ya kalau kita ingin memperbaiki sesuatu apa yang kita lihat ya. masalah kekurangan Kalau tidak tidak bisa diperbaiki orang bawa mobil untuk diperbaiki dia tidak melihat masalahnya ya. nanti selesai ya dia kerjakan apa saja masalah masih ya. karena dia belum tahu apa masalahnya jadi kalau ingin memperbaiki diri kita harus tahu masalahnya dulu kalau ingin mem Mengobati diri kita harus tahu sakitnya apa, ya, masalahnya apa, baru bisa memperbaiki. Ya, berarti harus direnungkan, ya, pikirkan, dan pikirkan mana salahnya. Kebanyakan orang melalui hidupnya dalam kesalahan terus. Jadi akhirnya dia menyalahkan orang seterus itu. Karena dia hanya melihat kesalahan orang lain tapi tidak melihat kesalahan dirinya. Itu bagi sufi itu seburuk-buruknya manusia. Karena Allah berikan dia pendengaran, penglihatan semuanya tapi dia hanya mengaplikasikan pada orang lain saja. Tidak aplikasi ini pada dirinya. Dia harus mulai ya. Kembalikan pada diri ya, supaya kita bisa memperbaiki merenungkan kekurangan kita supaya kita bisa memperbaikinya. Ketika itu terjadi itulah pemulaan fuad. Ya. Fa'idahum mubsirun Okay. Ha, eh? Itu maksudnya Jadi eh, dia tahu Semua itu dia sudah ter, Terpengaruh oleh Bisikan syaitan Sudah terpengaruh oleh ya, Syaitan dirinya Yaitu nafsu Dia masih belum bisa melihat dengan benar Dia eh, harus renungkan lagi Harus renungkan lagi untuk diri ya. Dan sampai menyadari bahawa Memang Allah menciptakan itu supaya kita mengenal diri kita Allah menghadirkan itu di depan mata kita Di dalam diri kita ya. Supaya kita bisa memperbaiki diri wasanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haqqa ya. kami akan tunjukkan ayat-ayat kami tanda-tanda kami di ufuk ya itu semua yang kita lihat wa fi anfusihim tadi dalam diri mereka sehingga dia melihatnya dengan benar supaya jelas ya tabayyana annahu al-haq itu banyak tafsirannya ya. bahwa Allah itu benar bahwa Quran itu benar bahwa Nabi itu benar Dan seterusnya ya. dan semuanya benar ya. semua ada, ada kaitan ya. berarti awal pemulaannya adalah melihat bahwa nafsu itu benar juga ya baru benar-benar nafsu <laughs> Tiada ada nafsu. Dan supaya kita mulai mengenalnya bahwa ada nafsu yang mengajak pada keburukan saja. Ya. Nah, itu yang harus kita jauhi. Sampai nafsu yang bisa membawa kita pada Allah. Itu yang harus kita ikut. Ya. Nah, itu yang dimaksudkan Syair tadi. Ibn Farid mengatakan, ya, Wahai nafsu, saking kena engkau, aku jauh dari Allah. Namun akan tetapi saking kena engkau aku dekat pada Allah. Ketika dia sudah memahami kondisi nafsunya. Ya, dan nafsu itulah membawa dia kepada Allah juga. Nah, itu yang memasukkan Sayyidina Ali. Nafsuka mati ya tuka farfuq biha. Ya, nafsu kalian itu adalah kendaraan kalian. Berarti kalau kita berlemah lembut dengan nafsu, yaitu dengan memberikan ilmu. Ya, mengendalinya dengan ilmu. Ya, baru bisa membawa kita pada Allah. Berarti nafsu itu tidak seluruhnya buruk. Ada baik, ada buruk. Ya, yang buruk itu menjauhkan kita dari Allah. Ya, yang, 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 apa, yang, yang, yang tidak baik itu, yang baik itu membawa kita pada Allah. Itu nafsu yang baik. Itu yang dimaksudkan irji'i. Ya, ya ayat, ayat Tuhan nafsu mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ya. Dan berarti sudah membawa kita pada Allah. Karena nafsu yang baik. Ya. Berarti ada nafsu yang baik dan ada nafsu yang tidak baik, yang buruk. Ya. Jadi kalau tahu nafsu itu buruk, wa ubariun nafsi. Jangan memberi excuse pada nafsu. Ya. Okay. Okay. Tapi kalau sudah bisa membuat kita itulah yang dimaksudkan rahmat. Saudara, Saudara dapat rahmat Allah. Ya. Rahmat Ilahi. Ya. <laughs> Jadi harus mengilih ya. Dan mengilih ya. Mengungsi ke tempat yang aman Jadi Jangan tetap bersama nafsu Harus Mengungsi dari sana Pada ya, Tempat yang aman Iaitu Tempat orang-orang yang sudah Bisa mengendali nafsunya Itulah yang namakan taman. Ya. Baru bisa aman. Aman wallahi. <laughs> okay. Ya, itu saya tentang ya. rahmat ilahi. Ya. Alhamdulillah. Saya faham sekarang di mana duduknya Fuad. Ya. Dan di, di mana duduknya penglihatan ya. Karena di Timur ini kalau bicara penglihatan hmm, langitan semua melayang-layang semua. Muncul ini misalnya malah ada yang bangga melihat jin. <laughs> ya. Sebenarnya orang yang melihat jin itu jin yang sudah menyamar. Kalau jin yang sebenarnya ya mati dia. <laughs> Kalau melihat malaikat yang sebenarnya sudah mati juga. Ya. Begitu. Ya. Takut. Ya. Jibraya saja kalau duduk di langit, semua memenuhi langitnya. Ya. Itu tentang pertama kali Nabi melihat malaikat Jibril yang pertama. Ya. <guluh> ya. Menggigil. Jadi Jibril yang datang itu mengambil bentuk manusia yang paling tampan, paling rapi. Ya. Itu bukan bentuk asli sebenarnya. Jadi ya. rohnya masuk ke jasad yang supaya Nabi tenang. Ya. Supaya tidak lari. begitu juga dengan kita kalau melihat malaikat yang sebenarnya langsung pingsan, ya <laughs> kepalanya begitu besar ya tentang malaikat semua air di seluruh dunia itu masuk kepalanya masih belum tumpah, <laughs> ya. Yeah. Matanya apa ya? Itu 70.000. Ya. Dalam 70.000 itu 70.000 itu ada 70.000 lagi. Ya. <tuh -tuh. <tuh. Itu gambaran dari nabi. Pasti takut kita. Ya. Itu hanya malaikat saja. Jadi jangan klaim, jangan mengklaim. Ya. Jadi banyak orang bicara tentang ini, tentang itu, sebenarnya tidak tahu. Itu hanya, ya, kalau guru saya mengatakan itu, flash. Kalau sini, apa namanya preview. <laughs> Pikirnya sudah melihat ya, seluruhnya, tapi semua melihat preview saja. <laughs> ya, yes. begitu selesai. Ya. Pikir dia sudah melihat Jadi, itu bukan ya bukan Fuad ya saya jangan mengklaim ya saya semua yang lain juga pernah ada seorang muridnya Syaifuddin Allah datang pada guru saya Syaifata mengatakan dia melihat dia bersama Sayyidina Ali langsung guru saya bilang bohong Ya. Tahu kenapa? Karena dia masih nafsunya masih kuat. Malah dia menipu guru saya. Ya. Malah dia menipu banyak. Karena waktu itu banyak yang janda-janda yang datang. Dia menikahi sampai, hampir semuanya dan mengumpulkan uang-uang ya uang bantuan sosial waktu itu uang apa uang apa ya. ya dari pemerintah itu dan dia lari akhirnya yang lain semua datang kembali pada guru saya guru saya mengatakan tidak kalian sudah pergi ya dia akan tidak akan terima karena datang itu karena tidak ada uang bukan karena inginkan ya ingin mengetahui diri Dia pergi bersama dia. Mereka semua pergi bersama dia karena di, diiming-iming dengan semua. Tapi mereka penipu. Tapi dia melihat Saidina Ali. Jangan kali kamu lihat Saidina, saya, saya akan membunuh kamu. Kalau <laughs> ya. itu pembohong, pendusta. Ya. Kalau melihat pasti ya, kalau benar pasti akan mengubah diri kita ya, eh, kalau tidak ya eh, itu bukan itu dari setan kalau bertemu dengan Saidina Ali pasti mengatakan siapa kamu ya. Ya, sebagaimana cerita pernah cerita di Kufa ya. beliau berjalan di jalan Kufa Banyak pengikutnya Beliau menoleh kembali mata. Siapa kalian? Saya, kami pengikut ya, Imam. Imam kenapa saya tidak melihat nama kalian tercatat dalam daftar pengikut saya? <laughs> lain lagi. Itu penglihatan lain. Ya, beliau sudah diperlihatkan catatan pengikut. Tak ada satu pun dalam catatan itu Walaupun mereka mengklaim mengatakan pengikut, tapi tidak. Ya, ada riwayat lain mengatakan kenapa saya tidak melihat tanda-tanda. Ya. Maksudnya sikap mereka tidak menunjukkan mereka itu pengikut Sayyidina Ali. Ya, bukan mengklaim. Ya. Jadi tiap kali melihat seorang wali Allah itu harus langsung ingin ya, mencontoh ya, wali itu bukan mengatakan oh saya melihat ini saya melihat itu ya. tapi kembali sama saja ya curang korup tidak bertanggungjawab macam-macam nanti wali itu marah ya. kalau dia datang dia marah pada kita ya. saya ajarkan itu untuk diikuti bukan saya yang dielu-elukan ya. paham. Ya, ya, harus paham Fuad. Harus melihat dengan benar. Kalau belum, ulangi doa itu, ya. Allahumma basirni uyubi nafsi, ya. Supaya Allah buka mata hati supaya bisa melihat kekurangan diri, ya. Ataupun Allahumma arinal haqqa haqqan, ya. Banyakkan doa itu supaya insyaallah Fuad bisa terbuka. Ya. Amin, amin ya Amin. Ya, cukup ya. Ya. Bismillah. Ada pertanyaan? <laughs> Lain ya. Nah, ini mengenal diri. Ya. Memangnya lagi. Ini baru ya. tentang hati lah, yang lain banyak lagi. Nah ini cuma saya berikan ringkasan saja. Banyak detailnya lagi. Okay. Okay, Bismillah. Cukup okay. ya. dengarkanlah terus supaya Allah membuka ya pemahaman yang lebih mendalam. Amin amin. Ya ala amin. alamin. Wa li Fatihah. Om. Allahumma shalli ala Say. لنا محمد وعلى آل محمد سبحان ربي كربي ما اللهم ربنا robban Min bisya Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Insya Allah guemanfaatya